Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yona mvshv́l pv̀n rá Luka lèga 11 tut 29 ciq kèní 32 ciq hø vsvng luksuk rì kø̀m ráì dvgvp Yesu vtǿn pòshì nø yadø wàe. Yamvril nø mvgv̀m we tiq mvril í nø angmaqí nø shálv́m mvshv́l pv̀n rá wa laòe. Iwe Yona mvshv́l pv̀n rá wa mv-í nìnø dvgá mvshv́l pv̀n rá kapv̀n gø angmaq svng mvzilv́m íe. Ninawi vsvng rì dvpvt Yona nø mvshv́l pv̀n rá í yà ngì døni vsvng angcè pè gø yamvril cèrì dvpvt mvshv́l pv̀n rá í longe. Kàngíò we angni taq tvnuni koqkv́mè bung lung nø yamvril cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zìnøt kàrì tashì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtv́ng tong kèní di yà ngì. Èyv̀ngnøng Solomon mvdv̀m té rìng we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngíò we angni taq Ninawi vsvng rì rip lung nø yamvril cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani angmaq nø Yonaí dvshvngò kà svng tàò nø nøt língshì yà ngì. Èyv̀ngnøng Yona mvdv̀mø té rìng we tiq pè yayv́ng v̄le. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.